Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario? Mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan? Mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Kòrsou ta dushi. Solo henter aña, laman pa drumi kanti dje i un bida relativamente rustig i trankil. Pero wak aki. Hala serka. Hala mas serka. Mi tin un kos serio pa splika bo. Nos ta parti di mundu i meskos ku na tur otro paisnan, aki tambe por presentá situashonnan di riesgo ku ta eksigí pa nos ta prepará. Un situashon di riesgo por eskalá i bira un krísis òf kalamidat den un rat di ora ku tur su konsekuenshanan. Un bon preparashon por skapa bo di hopi doló di kabes. P'esei awe mi ta bai pasa ku bo den tres stap pa asina abo ta prepará. Abo ta prepará? Ami ta prepará. Stap unu, Prepará un pakete di emergensia. Esaki ta sea un baki òf èmber na unda bo ta warda tur e kosnan nesesario aden, manera un radio portátil, un kit di promé ousilio, sufisiente kuminda di bleki, Bòternan grandi di awa i otro artíkulonan esensial pa abo i bo famia por pasa e promé dianan despues di kualke krísis di forma mas trankil sin mester di yudansa di outoridatnan. Oké, ban pa stap dos. Traha un plan di emergensia. Awor ku bo ta kla ku bo pakete di emergensia, ta ora pa pone tur hende na kas sinta i palabrá kiko ta hasi durante òf despues di un krísis. Pensa riba preguntanan manera, Kua kamber ta esun di mas safe pa skonde aden? Si algu pasa den kas, na unda nos por sali mas lihé? Na unda pafó di kas ta mas safe pa reuní? Si mester bai serka un otro famia, serka ken ta bai? Bario tin shelter? I si tin esei, kua ta e ruta mas adekuá i mas sigur pa kore? Esaki nos ta yama un plan di emergensia. Pa kada kas e situashon ta diferente. P'esei ta importante pa papia adelantá i krea e plan aki asina tur hende por sa kiko nan mester hasi i no mester drenta pániko innesesario. I por último, stap tres. Plania kon pa yuda otro ta importante. Plania adelantá ku bo bisiñanan i personanan den bo bisendario kon pa yuda otro na momentu ku ta safe pa sali kas. Pensa por ehèmpel riba personanan di edat avansá, esnan ku un desabilidat òf famianan di e personanan aki ku ta kuida nan di ki forma por yuda otro si ta nesesario. Tambe, si bo tin hendenan ku bo ta kuida pafó di kas, plania ku nan adelantá kiko lo por hasi den kaso ku abo no ta kapas di por tei pa yuda nan den momentu ei. Pensa mesora tambe riba un punto di enkuentro pa boso si mas famia mester di sosten òf un refugio. Pues pa resumí, sòri ta prepará dor di, unu, prepará bo pakete di emergensia, dos, traha un plan di emergensia, I tres, plania kon pa yuda otro. Di e forma aki boso por ta mas trankil i ta bon prepará pa kualke krísis òf kalamidat. Ta hopi kos mas nos tin pa papia riba, pero pa wor aki mi ta invitá bo chèk nos página amitaprepará punto cw pa mas informashon. Miéntras, ami lo sòru di prepará mas informashon i tep kon pa prepará pa diferente riesgo. Semper ta importante pa bo ta prepará. Ami ta prepará. Abo? Festival di Tumba e aña aki ta ser dediká na Ike Jesurum, kende 30 aña pasá a ser koroná komo Rei di Tumba ku e tumba Den Gol. Sí, Ike Jesurum ta un di e artistanan ku a trese bailarinanan riba esenario di Festival di Tumba. Bailarinanan manera entre otro Ninon, ku tabata un di e bailarinanan vast di Ike Jesurum. P'esei nos ke invitá abo pa partisipá den nos Den Gol Challenge. E challenge aki ta spesial pa Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. I no lubidá, e aña aki nos elekshon ta bai Mundial! Ba mira ki nos a hasi, forma bo kru i bisti na blou. Usa bo kreatividat i pone un pida koreografia riba esun aki. Pa bo por tin chèns di gana sinku karchi di red carpet di Festival di Tumba. Asina bo ta biba ku tumba i ku Blue Wave. Ora ku bo kaba ku bo video, mand'é na email adrès aki bou. I nos ta topa den Festival di Tumba 2026! konferensia di prensa awe 26 di yanüari di aña 2026. Tópiko di konferensia aki ta Preparashon Karnaval 2026. Presente komo orador nos tin minister enkargá ku Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn, miembro di tim di prekario, señora Sharinella Conrades Corasol, hefe di Departamento di Pèrmit Ekonómiko, señora Cristina van der Wiesen, bosero di GMN pa Karnaval, Giovanni Atalita, i señora Aisha Leer Gijsberta, den kuadro di kampaña Stellage Blue Wave. Ku esaki mi ta pasa palabra pa minister. Minister? Danki, Corinne. Un felis dia di mi parti tambe na tur ku ta sigui nos, pero tambe na tur ku ta kompañá nos durante e rueda di prensa aki. Nos tin algun siman, promé ku nos tin e manifestashon kultural di mas grandi di Kòrsou, ku ta nos marcha di karnaval. Anto, semper den temporada di karnaval aki, nos ta skucha diferente aktividat ku ta tuma lugá, entre otro, bo ta skucha tambe diferente nòmber di organisashon ku ta parti di karnaval. Bo ta skucha, por ehèmpel, nòmber di organisashon ku ta organisando karnaval aki pa nos, ku ta Beehives, nos tin nos festival di tumba, bo ta tende kuerpo polisial, asina bo ta tende diferente nòmber di instansia ku ta parti di nos karnaval. Pero awe nos a disidí ku nos ke duna mas informashon pa pueblo di Kòrsou haña e informashon i konosementu kua otro instansia tambe ku ta partísipe den totalidat ku nos por yega na marcha di karnaval. Dikon esaki, pasombra, ora nos duna bo informashon di kiko kada un di e ministerionan aki ta okupá su mes kuné den trayekto di karnaval, bo por komprondé tambe muchu mas mihó ora laga nos bisa nan tin ku aktua, ora nan tin ku tuma sierto desishon relashoná ku e área di responsabilidat ku nan ta pará p'e. Anto ta p'esei awe mainta nos tin tur e koleganan aki di diferente ministerionan pa duna informashon. Nos a kustumá hopi bia ku ta kuerpo polisial ta duna informashon, mi ta kere a traves di aña nos tur sa e área di responsabilidat di kuerpo polisial i kiko nan ta pará p'e, pero awe nos ke duna tambe na e otro koleganan, e otro ministerionan espasio pa nan por duna pueblo informashon i asina nos komprondé ku karnaval no ta solamente organisá pa marchanan pasa den kaya, pero tin hopi aspekto mas ku tin ku tene kuenta kuné, pa asina nos por tin un marcha kaminda no solamente ta luhoso, ta bunita, ku ta trese ambiente, pero tambe kaminda parti di seguridat, den kada un di e materianan aki, kada un di e aspektonan aki tambe, nos tin bon kontrolá. Siguiente orador, ku ta miembro di tim di prekario, señora Sharinella Conrados Corasol. Danki, Coris. Danki, Corinne. I felis dia na un i tur. Mi tambe pasa over riba prekario 2026. Esaki ta un aña aki nos a digitalisá kompletamente. Nos a digitalisá e registrashon di kliente eksistente i tambe registrashon di klientenan nobo. E total di 1.132 kliente ku nos a registrá, kual tabata 827 online i tambe 400 kliente ongeveer ku a bini personal na kantor di prekario. E registrashon a kana di 3 di novèmber pa 19 di desèmber 2025 i despues e ora ei pa ku digitalisashon di klientenan nobo, nos a hasi esaki di 22 di desèmber 2025 pa 2 di yanüari 2026. Aki nan nos a hasi 456 registrashon nos a haña i pa promé bia e eskoho a bai kompletamente digital den un rifa outomatisá, kaminda nos a rifa 240 persona ku a haña 240 persela. Nos a apuntá fechanan importante ku nos tambe tin, ta e fechanan di 21 di yanüari pa 27 di yanüari. Kaminda eigenlijk ku den kada sekshon nos tim di prekario tambe apuntá klientenan di prekario e penshi di nan persela. Kaminda ku pa medio di Komunikashon, e lista aki lo bira visibel. Verder, nos tambe tin fecha pa traha stelazje. Esaki a wòrdu apuntá dia 31 di yanüari pa 12 or di anochi. Dus sali tumba, bini mesora. Dus e ora ei pa nos bai traha nos riba nos stelazjesnan. Prekario ta kontrolá durante di e periodo akinanan. Por kuminsá e fecha akinanan 31 di yanüari 12 or di anochi, no mas promé, pasobra sino e ora ei nos ta pasa over riba regla ku eigenlijk no ta stipulá segun e pèrmit. Tambe nos tin tambe e parti ku riba terenonan privá, tambe nos ta wak e parti aki tambe bon. Nos a ripará kaba ku algun hende a kuminsá konstruí kaba. Nos tin un tim di handhaving i tim di inspekshon ku ta bai atendé ku esaki pa motibu ku nan mester wòrdu mará na e 31 di yanüari ku nos tin ku bai atendé kuné. Klientenan ta haña e reglanan huntu ku nan pèrmit. Nos ta bai saka un lista di inspekshon tékniko, kiko ta e reglanan ku tin ku kada un tin ku kumpli kuné. Nos ta mará di mes na reglanan di zowel polis, di tambe Ministerio di Medio i GMN i tambe ku nos tin ku atendé pa ku e parti akinanan. Mester konstruí den e parti, den e pènchinan stipulá di e persela, no por sali pafó i tambe no por tin ma porta dilanti ni patras, ni porta ni bentana dilanti i patras. Mester tin porta dilanti i patras, no den banda, mi diskulpa. Anto tambe e konstrukshon mester ta stabil i tambe bon di skor. Verder, mester wak di mes tambe medionan di di komunikashon pa ku e lista i tambe e momento ku nos ta bai kuminsá kontrolá. Nos tin un parti ku ta bini hopi dilanti tambe awor ku ta riba tereno privá ku nan ta konstruí i tambe ku ta konstruí riba tereno privá i tambe ku despues di 22 di febrüari nos lo tin tambe e parti ku kaminda ku pa ku di 3 or djatardi bo tin ku 3 or djatardi bo tin ku kita tur stelazje. Mesun kos ku nos a kuminsá 31 di yanüari pa nos por kuminsá konstruí, 22 di febrüari 3 or djatardi mester kita tur kos. No por tin plachi, no por tin betonpleks, no por tin stelazje, no por tin nada riba tereno, ni blachi di palu di koko, tur kos mester wòrdu kitá. Esei ta buta ku 3 or djatardi komo kliente di Prekario, bo ta keda responsabel pa bo persela i despues di esei, hopi bia nos ta rekomendá kliente saka potrèt 3 or djatardi i keda vigilá bo tereno òf bo persela di Prekario te na momento ku nos pasa e ora ei hasi e kòntròl. Esei ta buta ku naturalmente dor di kontrolá rigorosamente nos a haña e kantidat di perselanan ku nos por a otorgá na klientenan nobo. Nos tin un de laatste punto ku mi ke pasa riba dje, esei ta edifisionan den mal estado. Esei ta buta ku eigenlijk na momento ku nos pone hekking dilanti e edifisionan òf ku nos sera e edifisionan, nos ta pidi tur un i tur pa no para kaminda e edifisionan ta, ni den e edifisionan òf na serkania. Nos ta pidi un i tur pa yuda otro, yuda nos, yuda bo mes, yuda bo hendenan i otronan pa nos keda safe i gosa di karnaval. Nos tur ta responsabel pa e karnaval, pa un karnaval safe. Danki, señora. Nos ta pasa pa nos siguiente orador, ku ta señora Cristina van der Biesen, hefe di Departamento di Pèrmit Ekonómiko. Señora? Danki, Corinne. Bon dia, tur hende presente i esunnan na kas. Ministerio pa Desaroyo Ekonómiko ta otorgá pèrmitnan temporal pa benta i pa benta di kuminda i otro artíkulonan temporada di karnaval. Bo por hasi esaki den dos manera. Bo por hasié por medio di benta ambulante i bo por hasié por medio di un stand òf un garoshi. Lokual ku ta pasa ta ku tur e pèrmitnan temporal di benta ambulante i stand nan ta den e periodo ku tin eventonan spesial. Karnaval ta un di nan, anto nos ta otorgá esei. Atrobe, si bo ta si bo tin stènt pa bo bende kuminda òf algu otro, bo mester tin si e prekario pa bo por hasi e petishon pa e standplaats. Nos ta bisa tambe den e pèrmit nos ta pone tur e kondishonnan den kua bo tin ku kumpli kuné i tambe ki rato nos koleganan di GMN ta bai mas dip den tur parti di higiena, pero nos ta ponele si ku bo tin ku kumpli ku tur esakinan. Kiko ta e orario di benta? Pa benta ambulante e ta tres ora promé ku e marcha sali. Esaki ta hopi importante pa kada persona ku tin e pèrmit ta konsiente di dje. E orario pa benta via un standplaats esei ta tres ora promé ku marcha anto tres ora despues di e delaster marcha. Kementi bo mag keda einan bende bo produktonan. Nos sa bisa tambe, awor aki nos tin e petishonnan ku pa karnaval di banda bou, ainda bo tin chèns pa bo hasi esaki. Tur e rekisitonan nos a pone nan tambe pa tur hende por haña via nos wèpsaitnan konosí. Si bo no ta sali afó, bo por yama tambe Vergunningenloket, lokal loket di pèrmit, nan lo por duna bo tur informashon. Un biaha mas, tin espasio ainda pa hasi petishon pa e karnaval di Bandabou, pasobra e deadline ta 30 di yanüari. Mi ke gradisí i duna espasio na e siguiente orador. Danki, señora. Nos ta pasa palabra pa señora señor Giovanni Atalita, bosero di GMN. Bon dia tur hende. Nos tur sa ku karnaval ta un di e momentunan mas dushi riba nos isla. E ta un tempu ku nos ta sali riba kaya tur na koló, kreatividat i músika. Ku baile i ku energia ku ta pertenesé na nos identidat komo un pueblo di Kòrsou. Pero, pa e karnaval aki por ta un karnaval bon, sano, limpi i seif, nos tur tin ku asumí nos responsabilidat. E temporada aki no ta solamente pa gosa, sino tambe pa mustra ku nos ta kuida nos mes, nos famia, nos komunidat. E aña aki nos tin un otro oportunidat pa hasi nos karnaval mas mihó ku nunka, pasobra nos tur ta responsabel pa un karnaval safe. E slogan aki no ta importa E slogan aki ta importante pasobra no ta solamente un frase di gobièrnu òf di ministerio di GMN, pero e ta un mensahe ku ta dirigí na tur hende individual, bo mes, bo famia, bo amigunan, bo bisiña, bo grupo di karnaval, abo komo organisadó, abo komo bendedó di kuminda riba kaya. Kada un di nos ta hunga un papel den esaki. Puntonan importante pa tene kuenta kuné durante Karnaval 2026. Higiena i kuido personal. Laba bo mannan regularmente òf usa un gel di alkohòl mínimo 60%. Kana ku bo bòter di awa personal, tissue, wipes. Evitá di kome kuminda ku a para hopi den kalor i tapa bo kuminda bon pa evitá moskita. Pa esnan ku no ta pa esnan ku ta atendé ku kuminda i kos di bebe públiko, nos ta rekomendá pa wak páginanan 20 te ku 25 di nos buki di higiena. E buki di higiena ta optenibel online, bo por busk'é libremente. Hende por kontaminá via fayo, mal kustumber i mania malu. Mishi konstantemente ku diferente otro medio ku ta kontaminá. Duna man, kumindá. Groba ta den kabei. Holó di kurpa desagradabel, dus baña, bisti paña limpi. Uña, uña falsu, joyas i oloshi, huma, koubals, paña di trabou, laba man, tosa i nister. Vervelup. Hidratashon. Awa ta bo mihó amigu. Den e kalor di Kòrsou i ku tur e moveshonnan ku nos hendenan ta hasi, bo kurpa ta pèrdè hopi awa. Bebe sufisiente awa regularmente. Evitá hopi kòfi, kola, limonada òf bebida alkohóliko sin kombinashon ku awa. Protekshon kontra di solo. Usa SPF 50, bisti sombré, bril di solo, paña ku ta ventilá mihó, katuna. Mucha i beibi mester ta den sombra mas tantu posibel. Solo ta dushi, pero e por hasi hopi daño grandi si nos no kuida. Mucha i baby hende grandi. Nos rekomendashon ta pa no bai ku baby òf mucha chikitu den solo hinter dia. Mucha tin stoma delikado, duna nan awa ku regularidat, evita kosnan hopi sut òf friu. I pa hende grandi si bo tin un malesa króniko manera diabetis òf preshon haltu, kòrda riba bo remedi i kome na tempu. Ta tepnan ku nos ta duna pa nos tin un karnaval safe. Alkohòl i seguridat. Si bo ke bebe algu, hasi esaki responsabel. Kome promé, kombiná ku awa i nunka sali bo so anochi. Respetá bo mes i respetá otro. Karnaval t'ei pa gosa i no pa problema. No tuma nada di bebe serka hende ku bo no konosé. Seguridat, seksualidat i seguridat. Respetando límitenan. Dibertí ta permití, pero mishimentu indeseá òf komportashon seksual no. Sea kla. Sunchi, flirt, òf mas ta sosodé solamente si tur hende ta dispuesto. Uso responsabel di alkohòl. Alkohòl no ta un èksküs pa komportashon inapropiá. Seguridat online, no saka òf kompartí potrèt òf video sin pèrmit. Kuida otro. Wak pa amigunan i buska pa haña yudansa den situashonnan insigur. Karnaval ta un selebrashon, seguridat, rèspèt i límite semper ta keda e norma. Oido i zonido. Zonido hopi duru ta daña oido permanentemente. Protehá bo oido, espesialmente di nos muchanan. No jump pegá ku e speaker òf trailer di e banda. I n'e músikonan riba trailer, protehá boso orea dor di bisti ordòpjes. Si abo komo prekario ta toka músika, tene kuenta ku bo bisiña. Ademas, e sonido riba stage riba ruta di karnaval no mag surpasá 90 desibel. Nos ta rekomendá pa baha un app Decibel X pa tur hende por usa esaki pa midi decibel na nan stage pa asina ei mantené e máksimo di 90 decibel ku tin pará pa esnan ku a haña un prekario. Pa loke ta trata nos marchanan di karnaval, den e pèrmit di karnaval di mucha ta stipulá un máksimo sonido di 90 decibel i 100 decibel pa bas. Tene kuenta ku esei. Pasobra marchanan di karnaval ta permití i stipulá un máksimo sonido di 103 desibel i 105 desibel pa e bas. Nos ta invitá bo pa selebrá ku alegria, pero tambe konsientisashon. GMN ta aki pa duna bo mas informashon i apoyá apoyá boso pa ku e temporada di karnaval ta sano, limpi i safe. Laga nos tur huntu hasi Karnaval 2026 un ehèmpel di kuido pa bo mes, bo famia i nos isla. Ban gosa huntu, ban kuida nos salú. Por follow Ministerio di GMN su Facebook page ku ta Ministry of Health of Curaçao pa mas informashon. Masha danki i kòrda, nos tur ta responsabel un Karnaval safe. Danki señora Thalita. Nos ta sigui ku nos siguiente orador ku ta señora Aisha Leer Gijsbertha. Felis mainta, felis mainta medionan di komunikashon. Awe nos stay komo Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, su sektor di Kultura i Deporte, ku e énfasis pa keda engrandesé e selebrashon mas grandi kultural aki na Kòrsou. Nos tin dos proyekto mirando ku Karnaval tur aña òf e delaster añanan a bin ta kai den nos siman di lenga materno, esei ta ocho di febrüari te ku 21 di febrüari. Anto e aña aki nos ta bai tin e kompetensha di stelashi. Ya kaba nan a indiká ki dia nos por kuminsá pone nos stelashinan. Anto e aña aki ministerio ke invitá pueblo di Kòrsou pa pone stelashi pero tambe pone énfasis riba nos idioma materno kual ta papiamentu. P'esei nos tin e kompetensha, esta e yama esaki te Blue Wave Dòrna Stelashi Banki òf T-shirt. E puntonan ta ku pa bo por por pa bo por partisipá den e kompetensha aki bo mester tin un lema original ku ta trata Karnaval, Nos Mundial òf tambe e Blue Wave. E mensahe mester ta inspirativo, positivo, na papiamentu, un frase di mínimo di sinku palabra, no mas ku dies palabra, e mester ta visibel, tur hende mester por mir'é, kolorido, kreativo. Anto, pa loke ta trata e kategoria di T-shirt, esaki mester ta sinku òf mas persona. Pa bo por partisipá ta masha fásil mes, bo por manda nos un WhatsApp na nos na nos WhatsApp sinku dje sinku seis nuebe shete tres òf tambe ta sali riba nos Facebook, bo ta mira e flyer, bo por manda nos un email na sorviansky punto bonifacia at oics punto gov punto cw. Tambe por usa e WhatsApp pa manda posibel preguntanan ku tin. Kiko bo por gana si bo hasi uso di òf si bo partisipá den e kompetensha aki? Pa loke ta trata e kategoria di stelashi bo por gana promé premio 1500 florin, di dos premio 1000 florin, anto di tres premio 750 florin. Den e kategoria di T-shirt, esei ta sea un òf sinku persona, bo por gana promé premio 1000 florin, di dos premio 750 florin, di tres premio 250 florin. Anto mi ta enfatisá, e meta prinsipal akinan ta pa keda pone énfasis riba nos idioma papiamentu, maske ku nos ta den karnaval, nos ke invitá pueblo di Kòrsou no laga e momentu pasa pa laga nos keda focus riba nos idioma materno, anto duna rehalse na esaki durante di karnaval. E di dos proyekto ku nos tin ta Den Gold Challenge, einanan bo por a mira e propaganda nan a pasa promé ku e rueda di prensa aki. Einanan nos ta purba konektá E echo ku e aña aki Kòrsou ta bai Mundial, pero tambe tumba a ser dediká na Ismael Ike Jezeroen. Pa nos por konektá esaki nos a bin ku un challenge kaminda nos ta invitá pueblo di Kòrsou baila un manera kreativo riba e tema di Den Gol di Ike kaminda el a gana 30 aña pasá el a bira Rei di Tumba. Anto pa esaki bo tin oportunidat pa bo gana karchi pa bo por bai tumba. E promé premio, sinku karchi di red carpet pa bo bai festival di tumba, e di dos premio tres karchi i e di e di tres premio dos karchi. Esei tambe e reglanan di partisipashon ta keda mesun kos pa e konkurso di stelashi, kaminda bo por manda nos via WhatsApp, sinku dje sinku, seis nuebe, shete tres, òf tambe por manda nos un email na sorviansky punto bonifacia at ocs punto gov punto cw. Aki nos mester aktivá lié pasobra bo por partisipá te ku djabièrnè, esei ta 24 di yanüari. Dia 25 nos ta bai saka e ganadónan pa mas tardá sinku or di atardi, anto e for di dia 25 e partisipante òf e ganadó por buska su premio i lo nos anunsiá esaki riba nos Facebook ofisial di Ministerio, kual ta Ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. Masha danki. Danki. Nos ta ban over na e parti pa hasi pregunta. Nos ta bai over na e promé seshon di pregunta. Mi kier a pasa palabra pa señora Trinidad por hasi te ku máksimo di dos pregunta. Sí, mi pregunta ta señora Precario. Tur aña sa tin problema, mi yama nan problema, hende a Nan ta bisa ta prekario a duna nan un kavel un tiki mas tantu di lokual ku nan ta permití ku nan a haña, nan ta bai traha tin bia den riba kavel di otro di nan bisiña ta bini henter un problema. Mi a komprondé bon ku pa e aña aki boso ta hasi sekshon pa sekshon kon òf ta pone penchi? Korektamente. Nos ta bai pone penchi Kaminda ku e persela ta, nos ta bai mustra, dus nos ta kuminsá djarason awor, 21 di di yanüari, nos ta bai mustra kada sekshon unda e penchenan ta den di nan prekario, des nan persela di prekario. Anto nan tin ku konstruí dentro di dje. Dus no por konstruí den banda ni dilanti òf mas patras. Ta bini aserka tambe ku si ta tres meter a haña, anto e ora ei ta tres meter tin ku konstruí. No por konstruí òf bini ku un stelashi di tres 20 òf tres 30 òf tres i mei òf kuater meter. Dus esei ta pone ku e aña ke nos ta hopi mas estrikto riba e parti einan. Algu tambe mi sa ku señor ta bai tokante di dje. Tur aña despues ku karnaval pasa lunanan ta bai semper bo ta haña gruponan ta kuminsá grita pa nan sendi prekario, nan ta haña esei ta dikon i kon e ta reglá. Mi ta kere Pa minister. Sí. No contesta esei. Nos ta hasi nos parti di mes, pero mi ta pasa e palabra pa minister. Danki. E ta un realidat, e pregunta si ta un realidat ku den ultimo añanan aki en bèrdat e parti di e pago di prekario no a laga nos bisa kana di un forma ku e gruponan por haña e sènnan mas trempan. E aña aki atrobe nos a eksperensiá un kambio. Ku a bini relashoná ku leinan di kontabilidat, pero mi ta komprometé mi mes akinanan ku nos mester yega e aña aki na un fórmula ku nos por hasi e pago muchu mas lie, anto huntu ku e ministerio di VVRP ku tambe tin laga nos bisa partisipashon den e trayekto pa nos yega Na e pago, nos ta ban traha riba esaki pa, mi no por duna un término ainda pasobra mi no a kabi papia ku nan, pero sí pa nos no bai haña reklamo di gruponan ku por ehèmpel si mi no ta ekiboká aña ke nan hese ante desèmber. E no ta, e no ta korekto. Bo tin mas pregunta? Sí. Sí? Sí, hasi pregunta numa. Sí. Mi pregunta na señor Atalita ta, GMN, tur locual cu a trece dilanti pa higiena personal ta masha bunita, muy bunita. E ta bon tambe, pero con ta cu control di GMN den cushina di e localidadnan riba ruta, e standnan, pasobra masha ten no tin control mas di parti GMN niun caminda. Ta laga ya. Ñue no sa mas kon situashon ta. Bende tur hende ta kome bai bin, pero awor ki bin karnaval i manera señor Atalita bisa ta para den solo, anto kon ta ku e kontrol di Germen su tim? Lo tin kontrol a lo largo di ruta durante marchanan. Nos tin ku bisa ku ya nos a kuminsá algun siman kaba pasa hinter e ruta di karnaval na tur e establesimentonan ku tin a lo largo di e ruta. E p'e marchanan lo tin empleadonan di GMN di THZ ku ta den e ruta i nan lo pasa i lo wak e diferente establesimentonan. Si konstatá ku tin algu ku mester wòrdu atendé lo yama inspeksi, anto inspeksi lo tuma e medidanan e ora ei. Dus lo tin kòntròl debidamente. Inspectie na cana cu nan pa. Lo tin un hende inspectie pero bo tin hende mas autoridad cu por actua. Dus nos lo actua si. Danki. Danki. Señora Leito. Si. Mi pregunta mesora pa señor Atalita una bes bo ta para einan. A menciona tambe pa loke ta trata e zonidonan en cuanto decibel. Esaki tambe con ta bay control'e anto na momento cu constata cu e DJ of e banda a pasa esaki, kiko ta tuma luga, si nan ta haña un waarschuwing, si nan haña waarschuwing kuantu waarschuwing nan por haña i ki ta pasa si nan keda surpasá esaki. Sí, esei mi kier a pasa palabra mi kolega ku ta esnan ku enkargá ku e parti sonido direkto. Bon dia. Di mi parti bon dia na prensa, bon dia na koleganan i tur esnan ku ta sigui nos. Pa loke ta trata e manera ku nos ta bai midi e zonido ta e manera ku nos ta hasi e ultimo, laga nos bisa, sinku, seis aña. Nos tin un aparato basta sofistiká i nos tin aparatonan tambe ubiká na sitionan ku agrupashonnan musikal òf DJ-nan no por mira nos i riba distansha nos por sigui eksaktamente e decibel of e dBc ku nan ta emití. Pa loke ta trata ora tin e parti di surpasá e máksimo permití, e palabrashon ta ku nos ta geef door esaki na Comando Center. Na Comando Center tin un outoridat, tin hendenan di nos tambe sintá einanan ku ta hou bei ku tin un administrashon laga nos bisa di loke nos duna nan na informashon. Anto polis na su turno ta lo aktua na e momento ku nan ta haña korekto. Ok. Nan ta haña gewoon un atvertensia. Nan, sí, nan ta haña un atvertensia na promé lugá, pero semper tin e chèns ku bo por keda saká for dje marcha òf ku ta para e muzik pa e sobrá dje karnaval. Mi siguiente pregunta ta pa señora Conradus Carolus. Tocante, a menciona pero hopi sumir e e parti di cu ta bay atende tambe terenonan priva tambe e aña aki pa prome bes segun mi. Of ta ta tin esaki den pasado? Kico esaki ta encera? Bon, ta asina ta cu riba tereno priva bo ta haña tambe cu tin construccionnan pa stelage. Anto e aña aki nos ta bay pone un tiki mas atencion pasobra manera bijvoorbeeld na Sierto áreanan manera Marchena etcetera bo ta haña konstrukshonnan, pero e ta keda durante aña tambe nan ta keda pará einanan. Dus e ta keda Nan no ta desmantel'é. Anto kiko ta sosodé? Bo ta bai haña bo ku ban bisa ku materialnan ku ta keda para, dus ban bisa konstrukshonnan ku ta keda para, ku e chèns ku ban bisa ku e ta bira un peliger pa e área i tambe ban bisa ku na momentu ku hende bai para boi di dje òf bai sinta òf ku zonido etsetera e tin e ta forma un peliger ku ban bisa ku algo por sosodé. Anto esei ta buta e ora ei ku e aña aki nos a bisa nos ta bai wak ban bisa na momentu ku Prome ku 31 di yanüari, sin mas, no por kuminsá konstruí riba tereno privá, pasobra bo ta mira ku hendenan ta kuminsá konstruí mas trempan, hendenan ku tin prekario ta wanta mantené nan mes ta 31 di yanüari, pero nos ta bai 22 di febrüari sí, nos ta wak si pa tur hende ruim op. Dus e ora ei tambe riba tereno privá tambe, tambe tin ku bai ruim op. Si nan no ruim op. Tereno, kibo ta bin bisa mi riba mi tereno? Korekto. Pero kiko ta pasa? Riba tereno privá Si bo durante di karnaval tin un dispensashon pa konstruí stelazje òf konstrukshonnan, pero despues di esei bo tin ku pidi un bouwvergunning. Pa tur lokual ku bo ta hasi riba bo tereno privá òf riba tereno di gobièrnu, bo mester tin un bouwvergunning. Dus esei ta buta e ora ei ku nos ta bai kuminsá bai over pa handhaaf e parti ei tambe. Ma contesta bo pregunta, señora? Sigur cu si. Y pa loke ta trata edificionan den mal estado, cuanto tin awor aki? Nos tin ongeveer, si, mi ke pasa palabra pa e inspector di di ROP y tambe miembro di team de precario pa motibo cu e a haci, tur aña e ta haci e inventarisacion, anto pa cu e parti ey e por duna miyon splicacion. Bon dia, mi ta Rutsel van Blarcum, inspecteur di ROP na encargo di precario e temporada aki. E pregunta cu señora a haci relaciona cu e edificionan, nos tin awor aki tres edificio cu nos ta bay, nos ta bisa haci noodherstel, nos ta bay repara. Anto e tres edificionan ey ya nan ta bezig cu nan caba pa por haci eseynan. Locualnan cu nos no por repara den e temporada aki cu kisas ta trabounan mucho mas grandi, eseynan nos ta pone e bouwhekkennan A lo largo di e edificionan e manera mi colega a bisa caba, anto dilanti di e bouwhekkennan ey niun hende no mag di staciona nan mes durante di e marcha di di carnaval. Pregunta? Sí, relaciona cu locual meneer Van Blarken a caba di bisa, cua ta e tres edificionan? For di mi kabes mi no por bisa e adres presis, pero eseinan nos ta sòru di publiká nan si. Nos tin den Rodeweg, Rodeweg mi no ta kòrda e number, pero esei ya awor aki e kontratista a hasi esei kaba, ta un un parti final so nan tin ku hasi na e edifisio ei. Nos tin den Rodeweg, nos tin na. Frederikstraat tambe, ku ta un edifisio, un monumento protehá, ku trabounan tambe ta wòrdu hasí, pero esei ta den fase. Dikon? Laga nos bisa den Rodeweg ora a kuminsá ta kuminsá si bo ta spat un edifisio e ora ei nan ta probechá mesora Spat esaki, spat esaya, spat esei, pa e ta mas práktiko i e ta sali bo mas ekonómiko, anto e ora despues nan ta bai sigui ku e otro trabounan. Ma bo ta spat un un edifisio ku tin peligro, si tin awa ta kai, piedranan ta kai, anto e ora nos ta spat nan promé, anto despues e trabounan mas grandi por sigui pa asina evitá ku bo ta haña derumbe di e edifisio. Sí. Sí, Rodeweg, anto nos tin tambe uno ku ta den No. Tambe ta, no, sí, nos tin uno tambe den Bredestraat. Pero nos ta sòru pa boso haña e edifisionan, nos lo publiká nan pa asina bo por mira henter e rapòrt di tur lokual ku nos a pone komo edifisionan ku ta vulnerabel. Anto tambe na altura di, nos ta bisa Habaai tambe, despues ku nos a traha e rapòrt. Nos a bin haña un otro edifisio tambe ku tin problema, pero hopi bia esakinan ta bira difísil pa bo por aktua mesora pasobra hopi di e edifisionan aki ta trata di propiedatnan ku tin herensia, mas ku un doño, anto e ta bira difísil tin ora, ta p'esei tin ora nos tin ku bak af, nos ta kita e peliger un tiki, pero un kos nos tin ku bisa pa ta hopi duidelik, Gobièrnu ta tuma e paso kaminda e kos ta difísil, pero e gastunan ta bini pa doñonan di e edifisionan aki, tantu esnan ku nos ta bak af komo esnan ku nos ta hasi noodherstel, tur e gastunan aki ta bini bèk pa esnan ku ta responsabel pa e edifisionan. Sí. Señora Leito. Mi pregunta na minister relaciona cu e mesun situacion di e edificionan aki den mal estado, con of ki dia structuralmente ta bay atende cu esaki pa, pasobra eigenlijk ora bo ta riba ruta ta cana no ta mira e edificionan aki afgebakend, ta mahos, con cu bay bin toch bista vooral pa turista, dus con structuralmente ta bay atende cu esaki? Lamentablemente mi por contesta bo pregunta pasobra esaki no ta algo cu ta cay bou di mi responsabilidad, cu mi bay bisa bo algo ora cu mi ta bisa bo algo cu mi no sa. Mi ta kere ta e. Bon, mi minister no ta aki, pero mi por duna bo un pida di loke cu nos ministerio ta bezig cune. Nos ta bezig cu un inventarisacion despues di carnaval. Lo mi tin ku bai hasi un inventarisashon di e binnenstad den su totalidat, den den sentro di suidat. Esei ta algu ku nos ta hasi tur aña. Anto ora nos kaba ku esaki nos ta entregá esaki na nos minister pa asina e minister por mira e realidat di loke ku nos tin den nos binnenstad, den nos sentro di suidat. Anto e ora ei e plannan, pasobra tin plannan en bèrdat kaminda ku bo por hasi algu pero esakinan huristanan mester wak bon kiko si, kiko no i kon esakinan mester tuma lugá. Porque men nos a hasi esaki den pasado pero nos tin ku bolbe hasi un inventarisashon trobe anto pa entregá minister e plan i e e lokualnan ku nos por bisa na e momentunan aki ta e realidat den nos sentro di suidat. E inventarisashon aki ta kaba ki tempu ongeveer? E inventarisashon ta mi mes huntu ku otro kolega ta hasié. Ta un inventarisashon ora nos kaba kompletamente ku prekario karnaval, anto e ora ei nos ta bai hasi un inventarisashon nobo anto pa nos entregá esaki na nos ministerio, na ROP den promé instante i ROP lo entregá esaki na VVRP su minister. Nos no por duna un fecha pasobra ta algu ku ta tuma su tempu. Dikon? Pa bo drenta un edifisio bo mester tin un last. Anto si ta dies edifisio bo tin, bo tin ku sòru pa bo kana e proseso manera e ta pa bo por yega na e last ei pa bo por drenta e kas ei maske ke no ta habitá pa asina bo por traha konforme e regla i leinan ku nos tin. I men pa nos duna un fecha e ta hopi hopi difísil pasobra si ta dies manera mi a bisa e ta tuma dies bia e mesun kantidat di tempu pa kada un i dependé kuantu heredero tin den kada un di e kasnan aki nos tin ku manda karta pa kada un. Un karta mi mester manda por lo ménos tres karta pa un persona despues di kada tres luna. Ya bo ta mira kaba ku e ta bai tuma su tempu, bo tin ku bolbe ripití pa asina bo por bin kla ku un kas. Danki pa e preguntanan. Promé ku nos klausurá mi ta pasa palabra pa Minister pa su último palabranan, Minister. Danki Corin. Danki naturalmente na tur ku a sigui nos. Awe nos por a skucha informashon di Ministerio di VVRP, nos por a skucha informashon di meo, nos por a skucha informashon di Ministerio di GMN, pero ainda nos tin mas di nos koleganan di otro ministerionan, di Hustisia por ehèmpel, kaminda bo tin e parti kuerpo polisial, nos tin brigada di seguridat ku tambe ta yuda nos tur aña Den e marcha di karnaval nos tin kompanianan privá di seguridat ku tambe ta hasi trabou enanan. Ke mi ke ilustrá ku esaki? Nos tur ta sali nos kas pa karnaval ta un eksperensia dushi pa nos. Pero nos komportashon ta ehemplar, anto nos ta hasi e eksperensia di e koleganan aki tambe ku ta sali pa laborá, no pa hasi abo. su bida difísil durante karnaval, pero pa e kosnan kana den kor kor konkordansia i korekto manera mester ta. Anto ban yuda nan tambe pa nan por hasi nan trabou mas mihó, pa nan por sirbi abo mihó i pa nos tur disfrutá di nos karnaval. For di aki, mi ta deseá pueblo di Kòrsou un felis karnaval i si tin kualke inkietut ku bo tin den di kualke un di e ministerionan aki, no duda di bati na porta serka nan, pasobra apesar di tur kos, nos ta ei komo gobièrnu pa sirbi abo. Danki minister, danki na tur hendenan ku a tene nan presentashon, danki na abo ku a sigui nos, danki na prensa ku tabata tei, danki pa bosan asistensia. Un felis karnaval na kada un di bosan i te un próksimo okashon kòrda sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw, e Facebook, e Insta i 564 0440. Te un próksimo okashon.